dalam daerah Periangan kamu boleh balik nyanyi cangako Ambon Subah Ali perjalanan di balik buah lima purut ambil kau bekasih barana bagian ambo kok disapui ama guye guyah nanti yo apa sah ini andian dari lolo masuk ke andi lesanjo masuk ke nanggangalo Agui dia gunung tinggi mace ambo dibaca dalam jiwa dari talang masuk salayo kepulang hari pokok tiga kok jampang pindah dari siko nulela amak nanjan kau wow
Kebalai anak orang di kandi, kepulang hari pukul hampir. Kata sampai nulela lama nangi, amaku ye manasa ko kawinda jonan banse. Anjalai de ujung kabuno badarada raisularonyo. Kata sampai si barla turun naik sekali ate hoto. Burung balam tabang karimbo, tabang kateh puncak gunung. Kata nulela yo pulo makuye baturui ayah jonde kandu. Begaluang paku dalam para daun sadang muda-muda. Urang bapangke minantu ama ge kapindah dari siko nyoma oi. Dari talang masuk salayok di lapang singgah minum kopi. Kok jampang pindah dari siko ma amak jo apa tak kapai. Kebalai anak orang kandi kepulang hari pukul 2 babawa sangka ketitiran. Kata sampai amak lah menangi, amak gae abak lah tua mana jasia mande kau tinggal nyona oi. Burung balam tabang kepara, tabang menyisi-nyisi ladang. Kata sampai nulela lamarenta, amaku ye nulela taga mangaretang. Mendasi-dasi bonai ombak hari menjalang pukul 6. Dek kete iyo anak amak nyama elah gadang ambo patumpangan. Kaili anak lupu alintah babawa buah alimawapurui. Asadang bayo ate rumah arajo lenggang latibo si baropi manyapui. Selasa balai bandar buwe sampai menjua jom membali dalam daerah Pauhlimu. Bar mintuo karang banse tak naik bar nyolai doguye maimbau sae ate oto.
Lamasa apa dirang di kabun makan burung katitiran wa aku lalai kau turun nulela lapane ambo menantian. Panjang jambatan panjalinan sinan nanggadang muaronyo belapi boni pintu sedan rajo lenggang jantung mak lela nyogogohnyo Sinayan balay aku hurai taji Bakadhai angana panjalinan masine duit oto lalangari maguye marato mande batinggal panjang jambatan panjalinan sinan ngadang muaro dek mande kau pagantuangan mana ada pecaro iko pulo rampak limpanai di biluka hitam baru di mawuru takut kekanai dek na suka na patui babao ganjusu kok lahir rampak bunga rayo mengarigati tapak leman kok tahu mande kacuy kona menasa mande mengawin masuk ke dalam pakadayan kapulang are pukua dua kapak lela tangi pajambuan berdaso bana nak kita dendayu burung si dendayu sabang si ladang nasib orang banyak namun jua baklah awaknya bau untung mana Siga pu namo nak rang cupa
Galai Sultan Raja Gandam duduk memakan kacang goreng baselo duduk atas langkana biduk paca pelang larara lawi sabak ombak larancam langit runtuh bumi lababel yang tak aduh dolai pegentuangan Jalai di ujung tanjung balik batang menggiutan Batutuik ratuk mandai kandung boetong lela josi bahar Borong balam tabang kaladang menyasuk minum katapia Bar coga gaji gadang naranca rumahnya sewan Borong gagak tabang sajoli Tabang menyisi ladang siku di atas pasumayan Nulela ayunan dek kamudi Raso di atas kapagadang lalu po masuk di daratan Masa pada tengah sawah Nyutuai anak orang di jati Ladape kadiang nambah tua Lalu po tanduk kapal mati Aluyure pandaleni di balik batang menggiutan Api bulan tarimo gaji kepeangkan lela bagian Nyujung ladang lema kape badara-darai sularonyo Bakabe wang karate lela mahetong galak aju Delora batang manggiutan di balik batang kayu jati Alun potahun baturutan nulela barana laki-laki Sinayan balai kore taji Bakadai anak rangampang orang bakadai kadai sendok Sejak baranak laki-laki Hari menjalang para siang Bermimpi lela sedang lalu Begaluan paku dalam para Di balik dama batugan Mimpi abi lela laka cinta Laka luh kasah ditumpuan Sinayan balai kurata haji Bakadai anak pauh kamba
Mande bamimpi malam tadi na rasian mande buru abana. Letabang buru angkat titiran enggok di atas pasumayan. Tulang bubuangan rasa taban baju tersangkui orang laki. Panjang dekarek paku haji di balik batang di lonade. Yoga lorui takwil mimpi babelang mati bahar tadi. La kambang bunga siko jarak di balik batang kayu jati kambang menjalang pukul 2. Petang kami malam Jumat kawin si Barjo si Dewi dapet mintua baron pula. Burung gagak tabang sejoli enggok di atas dalu-dalu siku di atas padiyu. Sejak baru makasih Dewi lama tanahnya dek nam baru tak pulang dolai karena lama. Bega-bega tabala siku di atas yang jalai. Sejak si Bahar indah pulang pokok nulela kemarasai. Pagi-pagi ke pasi jamba abau lauk macuci. Pagi batana patang indah adek lela anak baratu ingin. Pokok 2 kau lah karang memandang jua kelawitan. Berdasa bana abak wayu dirawang dalam nyotinggal. Burung gagak tabang karimbo enggok di atas kayu mati. Oh kok tahu mande kacu ikona menasa mande nyokawini. Talang delora muda-muda di balik batang kacang parang. Sedang menangi-nangi jua mak gue bertandang kawan sama gadang. Kaili anak rangkoto bawa kayu si pelakat abakadai anak rang dijati.
Ndak kau danga boritonyo nulela. Petang kami malam Jumat barlah kawin Josi Dewi. Malam gini dah mah. Keli anak lobok lintah kepulang hari pukul 2 bawa buah bunga Tanjung. Makin malam makin kata lah nyotot pintu kasadonyo begalung lalu Jona kandu. Anggang dia ngate awalinge ecin turun namanya so kata pingin gadang jemande tak kemungkinan dona kemande tiri maulu wan buyang nak kandung mande na oi sejoli tabang burung balam enggok di atas kayu kangale Arina sadang tengah mengalam raja lenggam nyoba duang anak are makuyoi Bibali buah di mopor kau be anak orang di jati di jalan biar tak bosaboy tibo adilaman aroma adewi Selasa balai banda buwe orang menjual jom membalik jerak berjerung pekedai naik nulela lambe Bemanua duduk di kursi di atas kursi Abah susung nuwa